Jadi, satu kali Nabi Adam babuek salah, dikaluarkan dari surga. Kito tiap ari salah, awak nak masuak. Nah, di awak surga dak, nan di bawah, ado Firdaus nan diminta dak, nan paliang tinggi. Nah, satu kali babuek salah, dikaluarkan di surga. Awak tiap ari salah. Lek so ka dapek surga dek kito so. Kalau dek ambo, alun leh. Alun leh. Tapi apo dek awak? "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Engkaulah yang aku tuju, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimati fataba alaih. Innahu huwat tawwabur rahim. Qulnahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda. Faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim. Syukur puji kito serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, Allah masih menitipkan ka kito nikmat. Partamo, nikmat umur masih diberikan Allah. Nan kaduo, nikmat sehat. Katigo, nikmat kesempatan. Nan kaampek, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok kito. Umur semakin lamo, semakin syariatnyo semakin batambah, tetapi sacaro hakikatnyo semakin bakuranglah jatah kito manjalani kehidupan di dunia. Bertambah umur, berkurang kemampuan awak dalam menjalani kehidupan di dunia. Yang kaduo, nikmat sehat. Banyak bana harato kito, tetapi kalau dak sehat awak, dak kan dapek kito pergunokan. Nan katigo, nikmat kesempatan. Kito masih diberikan kesempatan untuk menjalani kehidupan di dunia. Sedangkan kehidupan itu akan berakhir dengan maut, mati. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tiap-tiap yang berjiwa merasakan mati, dak dapek tidak, itulah suatu kepastian. Nan kaampek, nikmat iman dan Islam. Iman itu amalan hati, namonyo akidah. Kalau Islam, amalan tubuah nan kasar zahir, namonyo syariah, sesuatu yang tampak dalam kito beribadah di permukaan bumi. Salawat dan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mambawa umat dari alam kegelapan kepada alam yang berilmu pengetahuan seperti adonyo saat kini. Lah berhasil Rasulullah membentangkan permadani keislaman dan menegakkan kalimat tauhid di permukaan bumi. Sehingga sampai kini kita masih dapek awak untuk menjalankan, yaitunyo agama yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah bersabda, menyampaikan, apo kecek Nabi, "Kun aliman Jadilah kamu orang yang mengajar. Jadi, nan partamo dimintak dari Rasulullah, jadilah engkau orang yang mengajar. Artinyo guru itu. Jadi, kito harus tetap mengajar. Au muta'alliman, tidak mampu mengajar, jadilah engkau orang yang belajar. Artinyo, kito pelajari Al-Quran, ilmui, pahami, amalkan, kalau mampu kito dakwahkan. Nan katigo, au muta'alliman atau au mustami'an, atau menjadi orang yang mendengar. Jadi, partamo dituntut kito mengajar, kalau tidak belajar, dak bisa pulo belajar awak menjadi orang yang mendengar. Ha, dibawa talingo ka masojik dak? Dibawa talingo awak, didonga dek awak. D ompek namo, datang, duduak, donga, diam. Ha, tu yang nan ompek tadi. D ompek harus kito lakukan. Au muhibban, dak bisa pulo mendengar, mencintai ilmu ajo. Ha, di awak katuju kaji, tapi awak dak dapek datang, lah dinilai di Allah. Jan manjadi yang kalimo, minal hamsin alal fatahlik, mengajar idak, belajar tido, mandonga idak, mencintai ilmu idak, bahkan nyo membantah kapado ilmu, itulah orang yang celaka dalam menjalani kehidupan kito di dunia. Kalau kito caliak dalam kehidupan, apo nan ka dapek kito bawa pulang bisuak? Harta lai bisa dibawa pulang. Dahulunyo pai pado awak dikirimkan baru bisa. Tatapi nan dapek kito bawa pulang ilmu. Lah tibo kito bisuak di ruang ICU, tu dak dapek situ belajar manuntut ilmu. Cuma ilmu nan lah ado tadi sajolah nan kan kito lakukan di waktu kito lah barado di ruang ICU, lah muktadir awak suak, dak ado nan kan bisa manolong ciek juo di situ. Baru kito ka anak, anak dak kan bisa manolong awak. Istri suami dak kan bisa manolong. Cuma nan kan dapek manolong amal ibadah ataupun ilmu yang telah kito pelajari selamo kito menjalani kehidupan di dunia. Artinyo, beramal tanpa ilmu namonyo gelap. Ilmu tanpa pemahaman buta. Di kalau baamal awak tanpa ilmu, golok namonyo. Ilmu tanpa pemahaman buto, samo itu. Berarti al ilmu imamun amal, kecek Nabi. Ilmu itu adalah imamnyo amal. Dahulu awak berilmu, baru kito beramal dalam menjalani kehidupan di dunia. Tu ayat yang akan kito kaji malam kini. Surah Al-Baqarah ayat 37, 38, 39. Apo arti daripado ayat tadi? Maka menerima, fatalaqqa Adamu min rabbihim. Maka diterimalah tobat Adam, Nabi Adam. Menerima ia beberapa kalimat. Jadi Nabi Adam tu menerima beberapa kalimat daripada Allah. Abek ko kaji kalimat tadi. Fataba alai, maka menerima ia akan tobatnya Allah. Innahu, bahwa sesungguhnya ia, huwat tawwabur rahim, dia penerima tobat dan penyayang. Itu yang Allah. Qulnahbitu minha jami'a. Keluarlah kamu daripadanya surga. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, minni huda. Maka nanti akan datang petunjukku kepada kamu. Faman tabi'a hudaya fala khaufun. Maka siapa yang mengikuti petunjukku, tidak ada rasa takut padanya. Alaihim, dan tidak pula bersedih hati. Walahum yahzanun, dan mereka tidak bersedih hati. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, dan orang-orang kafir yang mengingkari ayat-ayat kami. Ulaika ashabun nar, mereka itu adalah sahabat neraka. Hum fiha khalidun, dan maka mereka kekal di dalamnya. Tu ayat yang awak kaji malam kini. Fatalaqqa Adam, maka menerima Adam beberapa kalimat. Dari setelah salah Nabi Adam tadi, bapo kali Nabi Adam babuek salah? Satu kali. Kalau dalam riwayat, 450 tahun nyo basujud ka Allah dek salah sakali tadi. Manangisnyo, barurai matonyo, sampai jadi anak sungai mato dek manangih. Kalau kito, tiok ari basalah, yo dak pernah jatuah aia mato untuk dek mambaco kalimat taubat, dak. Apo sababnyo? Ati kito sadang koreh. Tando-tando hati yang telah lembut, mandonganyo ayat Allah tadi menetes di matonyo. Tu tando hati lah lembut. Dek kito saluang ayat didonga, yo mau pacah aia mato lah. Apo sabab awak tahu tujuan dah? Menerima Adam beberapa kalimat. Apo kalimat diterima? Tu doa yang paling tatuo dalam Al-Quran. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kalau Engkau tidak berkenan mengampuni kami, memberi rahmat kepada kami, kami termasuk kepada orang yang merugi. Itu kalimat yang diterima oleh Nabi Adam alaihissalam. Dia dari siapa diterima? Dari Tuhan mereka, dari Allah. Kalau nabi tu ado yang nabi, Nabi Adam hanyo nabi, tetapi nyo tidak rasul. Kitab bapo banyak diturunkan? Taurat ka Nabi Musa, Injil ka Nabi Isa, Zabur ka Nabi Daud, kemudian Al-Quran ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan diterimo Nabi Adam ko musnaf namonyo, musnaf ketek. Suhufi Ibrahim wa Musa. Kalau kita baca dalam surah Al-A'la, yaitunya kitab yang diterima oleh Ibrahim dan Musa, bukan kitab itu, tetapi musnaf ketek, lembar-lembaran ketek, disatukanlah dalam Alkitab, namonyo Al-Quran. Adat basandi sorak, sorak basandi Kitabullah. Nan kabek dapek diurak, buhua jan sampai lunggah. Apo buhua dia? Perjanjian awak jo Allah, kito lah bajanji jo Allah dulu. Jan lungga dek awak tu. Dek kito kadang lungga buhua tadi dek awak dalam kehidupan. Menerima ia beberapa kalimat, fataba alai, maka menerima ia akan tobatnya. Kito lai ado ndak badoso, eh? Ndak ado kito tak badoso. Yang tak berdosa hanyo satu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksumnyo dijago dari salah. Katiko Nabi perang, perang Badar, lawan 3000, Nabi 300 urang nyo. Ah, diambiaklah kosiak dek Nabi, dilempar urang kafir tadi, mati dek nyo sado. Lah taraso dek Nabi tu inyo nan pandai, turun ayat sakali kepada Rasulullah, "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama." Akulah yang melempar, Muhammad, tidak engkau yang melempar. Akulah yang membunuh, tidak engkau yang membunuh. Ah, dek kito lah sombong awak sabulan lalu turun ayat ka awak, dak? Kadang-kadang dak? Ah, padahal Nabi tadi dimaksum, dijago daripado salah oleh Allah. Kito ko dak ado nak basalah. Lah taraso dek awak maso salah, ah, tu nan diinginkan dek Allah. Kalimat tobat yang kito ungkapkan tadi bukan hanyo kalimat itu, tetapi ungkapan kolbu batin kita tadi, menyesali seluruh kesalahan lah tapabuek. Lah barapo banyak kesalahan tapabuek dek awak kan? Mulai kita berakal dulu, sampai awak lah baumua 70, lah barapo banyak salah kan? Salah dari mato, salah dari muluik, salah dari tangan, salah dari perbuatan, dari paruik kemaluan, lah barapo banyak salah kan? Ah, tu nyo, sering ambo sampaikan, etong-etong malah diri, kana-kana lah nyo badan, dek lah lamo pado dunia bara banyak kasalahan. Doso lahia, doso batin, doso mato jo talingo, mintakkan ampun pado Allah, batobatlah pado Tuhan. Doso batin tu apo? Labiah dek Bapak. Dak mintak urang lai ka awak, ka tanak dek awak jojok caliak, tu doso batin itu. Di mano kan dulu ditobatkan? Nan lah zahir ko nan batin? Batin dulu tobatkan. Apabilo batin sudah baik, ah, tu nan zahir ka baik tu. Kecek Nabi, "Ala fil jasadi ibni Adam mudghah." Ketahuilah dalam tubuah anak Adam ni ado sagumpa dagiang, darah. Iza salahat, salahat jasadul qulub. Apabila baik yang sakapa dagiang tadi, baiklah amalnyo. Amalnyo apo, sawak? Perbuatan. Itu dengan amal. Baik penglihatannyo, baik pendengarannyo, baik perkataannyo. Wa iza fasadat, fasadat jasadul qulub. Apabila lah rusak yang sakapa darah, rusak amalnyo. Ala qalhil qulub, ketahuilah ia adalah hati. Jadi, di mano kito memperbaiki dulu? Hatilah nan kan kito taubatkan dulu. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Aku mohon ampun kepada Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Dia, yang Maha Hidup. Aku bertobat kepada-Nya. Tobat sakatonyo taba, taba artinyo kembali kito kepada Allah dari salah kapado yang tidak salah. Putuih bana lidah kito dek maco kalimat tobat, tetapi perbuatan dak berubah, tu dak diterimo tobat kito di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Wahai orang-orang beriman, bertobatlah kepada Allah dengan tobat yang semurni-murninya. Apo nan murni itu tu? Kalau kito boli Pertamax, lai ado solar itu ah? Dak ado deh. Kadang kito lah baco kalimat tobat di masajik, tibo di kodai sabuik urang baliak, ulang doso baliak. Jadi, dak bonti kito dari salah. Apo kecek Nabi? Satu pintu jendelamu tabukak di pagi hari, 70 doso nan datang ka awak. Tu nyo mudah doso tadi datang ka awak. 70 doso nan datang, sumbayang limo waktu di samalam, apo takor deh? 65 awak takor dalam sahari samalam. Bapo dak nak batobat, ado dak? Batobat kito. Menerima ia akan tobatnya. Rahim, nyo penyayang. Lai taso sayang Allah dek kito? Di awak dak taso, diagiah pitih 10 ribu dek awak, 3 tahun takona awak deh. Diagiah ambo pitih 10 ribu dek awak. Tetapi lah bapo banyak kito diberi nikmat dek Allah, lah mulai awak di alam rahim dulu lah diagiah kito nikmat dek Allah. 9 bulan awak di alam rahim turun ke lahir ka alam dunia, tatap mandapek nikmat Allah. Udaro tu lai nikmat Allah deh. Nikmat Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu dustakan? Kullu man 'alaiha fan. Tiap-tiap yang ada itu fana, berubah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal hanyalah wajah dan zat Tuhan kamu yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Itulah ndak pernah berubah. Kalau lah 50 mula nampak ubah itu buak. Dulu jalan luruih dulu, kini lah agak maengkang saketek dak? Lah nampak perubahan tu. Caliaklah di jasad awak tadi. Semakin dipandang tubuah nan di luar tadi, nampak dek awak perubahan di jasad awak tadi. Berarti semakin tampaklah kuasa Allah di kito. Lai bisa mampartahan buak jan putiah salai? Dak bisa dipartahan, diboneh ka salon dak, diagiah inai itam, inai India itam. Dak muah elok dah, jak bulu kuciang tuo sudah itu. Dak bisa dipertahankan, itu seluruhnya nikmat Allah. Bapuak diagiah lidah, ciek diagiah dek Allah, bisa mambadaan bajuta rasa di dunia. Tu nikmat tu. Talingo diagiah sapasang, bisa mambadaan bajuta nada di dunia tadi. Diagiah sapasang mato, bisa mambedakan bajuta warna di dunia. Diagiah sapasang kaki, bisa malangkah di dunia. Diagiah awak sapasang tangan, bisa manjangkau awak di dunia. Tu nikmat tu. Tu nyo dalam surah Ibrahim ayat ka-7, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Siapa yang mensyukuri nikmat-Ku akan Aku tambah, kecek Allah. Siapa yang mengingkari nikmat-Ku, azab-Ku sangatlah pedih, dak bisa ditandingi azab daripada Allah. Lah tibo kito sok di neraka. Nikmat di mano ni ka tambah? Talingo tambah ampek lai lamo, Pak. Talingo tu keberkatannyo akan ditambah dek Allah. Yang akan ditambah nan di luar diri awak, seperti harta. Kalau kaki tambah duo lai, lah jadi ka balakang, ka langik, dak? Dak ka mungkin, tapi keberkatan. Kaki tu kan kito langkahkan kapado tampek ibadah, dan talingo kan kito dongakan kapado ayat Allah Subhanahu wa Taala. Kamudian apo kecek Allah? "Qulnahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda." Keluarlah kamu semuanya daripada surga. Jadi, satu kali Nabi Adam babuek salah, dikeluarkan dari surga. Kito tiok ari salah, awak nak masuak. Nah, di awak surga dak, nan di bawah, ado Firdaus nan dimintak dak? Nan paling tinggi. Nah, satu kali babuek salah, dikeluarkan di surga. Awak tiok ari salah. Lek so ka dapek surga dek kito so. Kalau di ambo, alun leh. Alun leh. Tapi apo dek awak? "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Engkaulah yang aku tuju, ya Allah. Engkaulah maksudku. Kalaulah Allah tujuan kito, kito dak ka sakik ati dengan kecek urang. Kalau sabuik buruak awak, awak dak sakik ati. Apo sabab nan awak tuju siapo? Allah. Kalau penilaian manusia, kito cari dak? Ah, tu Luqmanul Hakim dulu, diboli keledai ketek dek Luqmanul Hakim, ciek. Diabadikan namo dalam Al-Quran. Kan ado surek Luqman dak? Nyo dak nabi tu. Ah, dongan dak anak, kalau kan kecek urang dongan. Diboli keledai dek Luqman Al-Hakim, dielo baduo anak. Yo bongak Luqman ni, baso sagombolan manusia. Lah yo leh keledai dibolinyo bajalan ni. Ah, dongan dak anak. Kamudian naiak anak ateh keledai tadi. Ah, dielo dek Luqman. Yo bongak Luqman, anak ketek kuat dulu suruah naiak keledai. Anyo lah tuo suruah nyo jalan. Samo naiak kaduo gen, baso sagombolan manusia. Ah, lah yo leh keledai ketek kudo-kudo diocak baduo je. Ah, masih tetap bongak, lun baik lah. Kasudahan disandang keledai Luqman, masih disalahkan dek manusia. Jadi tujuan kita siapa? Engkaulah yang aku maksud, wa ridhoka matlubi, ridhomu lah aku cari, dek ka masuak surugo, sok ridho Allah kalah. Kalau lah ridho Allah ka awak, apo pun kan diberikan Allah. Kito lah mau masuak surga dak? Lah ado surga leh? Hah? Alun. Ha, kayo bedo itu alun ado nyo awak leh dak? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang beriman kepada yang gaib, sesuatu nan ado tapi ndak bisa kita caliak, tu nan gaib namanya. Mendirikan ia akan salat, menafkahkan sebagai rezeki yang Kami berikan kepada mereka. Allah lah bisa kita caliak? Dak bisa caliak dak? Angin lah bisa dicaliak? Ah, mambui lah kito ka dari angin tu dak bisa caliak. Artinyo yang gaib itu sesuatu nan ado tapi lun bisa dicaliak, dikasafkan awak dek Allah. Bilo kito caliak surga neraka. Ah, lah tibo malaikat maut di kito sudah. Lidahnyo lah kolu, talingonyo lah pokak, matonyo lah rabun, kudoratnyo lah habih. Tapi basirah masih mancaliak. Lai nampak Payakumbuah iko ni deh. Dak jo mato caliak dak? Jo mato hati tu lah nampak dek gini tu. Itulah nan akan diberikan ka kito di waktu sakaratul maut. Apo kecek ulama? Kok indak nan masuak neraka urang nan lah di, urang kafir itu, urang yang dak beramal itu, dak masalah lah, begitu azab dapek dinyo di waktu kan pulang tadi. Bagi urang yang beramal, bertakwa, kok indak masuak surga, dak masalah, begitu indahnyo kematian tadi. Ah, kalau kito kok tibo malaikat maut kini, yo sakik raso dek awak ai. Apo sabab, ah? Kito masih lalai dari Allah. Sehinggo dibujuknyo dek para malaikat, "Alla takhafu, jangan engkau takut. Habiskan takutmu kepada Allah. Wala tahzanu, jangan engkau sedih. Habiskan sedihmu kepada Allah. Wabsyiru bil jannati lati kuntum tu'adun. Berbahagialah kamu, tempatmu surganya Allah." Bak apo dek sedih awak tu, Ustaz? Umah limo kamar awak ambuik dulu, atau awak dak buliah duduk situ leh. Ah, kan sedih awak tu lah. Sawah lowe ka ditinggakan, anak cucu ka ditinggakan. Sedih awak dinyo. Tapi kito harus habiskan sedih kepada Allah. Dikeluarkan Nabi Adam dari surga, "Qulnahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda." Maka nanti akan datang kepadamu petunjukku. Di petunjuk, apo nan petunjuk? Al-Quran nak, "Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran wa bayyina bil huda wal furqan." Artinyo petunjuk lah ado dalam Al-Quran tadi. Petunjuk apo itu? Jalan untuk pulang kepada Allah tadi lah ado di awak. Kito mintak 17 kali samalam dak? Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Ah, di mano jalan yang lurus ni? Apo jalan nan ka Pakan Baa tan? Itu bukan perjalanan jasmani, perjalanan rohani tu ka pulang tadi. Kalau perjalanan jasmani jo, pai umroh kito ka Makkah, kalau dak ado pembimbing lah bisa pai sorang ah. Payah awak baliak ka hotel, payah tu. Tu perjalanan ruhani. Apo kecek ulama? Al insanu alamun soghirun. Al insanu alamun soghirun, manusia itu alam ketek. Oh, kito ko alam sudo ko. Apo undang-undang alam? Fana, berubah kan itu undang-undang alam dak? Di alam nan gadang tan ado api, ado angin, ado aia, ado tanah, ado batu. Di kito lai ado tu. Api manjadi darah dek awak, angin manjadi urek, tanah manjadi dagiang, aia manjadi tulang. Batu lai ado dek awak. Batu ginjal, batu empedu, ado dek kito itu. Lauik ado dek awak, tujuah lautan nafsu. Tu dek dalam nafsu tadi. Wa fihi tariqal haq, di dalamnya ada jalan menuju kebenaran. Ah, ko siko jalan menuju kebenaran tadi. Kalau lah dibantah kebenaran tu dek hati, kito dak ka dapek jalan pulang bisuak. Wa ainun babun natari, mata itu pintu pandangan. Di mato tu pintu pandangan, mancaliak awak, dari mato tu nyo masuak ka hati. Wa lisanun babu zikri, lisan itu pintu zikir. Di kalau zikir awak tadi lah, "Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin." Allahu Akbar. Lai dapek arti, Bapak, Ibu, deh? Mambaco kito lai pandai dak? Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji milik Allah. Ala kulli halim, hanya dari Engkau tiap-tiap ujian itu. Jadi ujian tu dari Allah sadonyo. Wa fi kulli halim, dan kepada Engkaulah tiap-tiap ujian itu kembalinya. Wa ni'matin, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Jadi kito ko dak dapek ujian sudo ko. Babas awak ujian di rumah tanggo, anak lah. Babas awak di anak, cucu gak karengkang saketek. Ha. Babas di cucu, kamanakan dak salamat ko jo. Dak ado kito nan lopeh di ujian, sabab dunia tampek ujian. Kalau di rumah sekolah kito, balajar awak dulu baru kito ujian. Kalau di dalam iduik, diuji dahulu baru dapek awak balajar. Balajar awak dek suatu ujian yang diberikan Allah tadi. Nanti akan datang kepada kamu petunjukku. Buliah jo diartikan petunjuk itu abah-abah. Apo ni abah-abah? Lah tibo kito di Tang Tobik dak? Lah ado gerbang situ dak? Tu lah tingga dek kito lari jo luak ni dak? Masuak apo lai? Kota Madya Payakumbuh, lah tingga luak jo lari dek awak. Ah, lah tibo abah-abah dek kito. Mato dulu torang, kini lah mulai kabua tu lah tibo tu ah. Ha, lah nampak dek awak tu. Di apo diagiah petunjuk, nak jan tasosek awak. Jadi sosek jalan menuju Allah tadi, ha, ko dak dapek pulang selamat. Kalau dak dapek di kito husnul khatimah di waktu ka pulang tadi, pasti kito su'ul khatimah. Duo jo maksudnyo. Kalau dak husnul khatimah, su'ul khatimah. Husnul khatimah, baik di waktu ruhnyo pulang tadi. Su'ul khatimah, buruak tadayonyo. Di apo kito tadayonyo? Di waktu sakratul maut tadi, kok dituangkan lauik kangkungan awak, basuko koriang dek awak, bitu awi dak tatangguang dek kito. Lapa dak tatahan dek awak ni. Nak makan awak. Iblis yo sontiangnyo pado kito, ahli Quran nyo, ahli hadis nyo, ilmu tinggi. Datangnyo lah ka kito, sapo nan paling awak sayang, jak tu datang. Sayang awak di anak, jak anak datang. Sayang awak di istri suami, jak tu datang. Sayang awak di cucu, jak tu datang. Bapo yo kito? Wahai ibu dengan bapak, handai dengan tolan, aia ko lai kan diminum, nasi ko lai kan dimakan. Namun samantang pun baitu, duokan Tuhan yang satu, dutokan Nabi Muhammad. Kok mati dalam keadaan itu, mati kito dalam keadaan kafir. Kok lah kowo dari ulu, mangko kowolah ka muaro. Apo kowo dari ulu deh? Lah kaji dak elok nan tatuntuik dek awak. Lai ado kaji nan tak elok? Hai golang-golang rayo, golang-golang kuduang, bangkitlah engkau dalam tubuah si anu, ambun kate, muta ka bawah, madu. Lai elok kaji tu deh? Ah, kowo dari ulu tu, kowo suak ka muaro. Kok lah sasek di mamulai, mako salahlah tujuan awak tadi. Berarti kalau lah ilmu yang tidak benar yang kito tuntuik, ah, kok ado ilmu itu, lopehlah lewat, jan dipakai itu lah. Ah, kalau zikir urang dak tolok ulang-ulang jago, apo sabab aja? Nyo tatap terhubung jo Allah. Dak bisa nyo dipabagain. Apo sababnyo? Nyo tatap marasokan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman tabi'a hudaya fala khaufun." Maka tidak ada padanya rasa takut. Ah, ko duo ko panyakik kito. Partamo takuik, nan kaduo sedih, ibo. Alah ado dek apak-apak, ibu-ibu panyakik ko dak? Takuik ciek, ibo ciek. Ah, dek malam apo so, patui godang lagi lah, patui siko dak? Awak takuik juo lah. Ah. Nan kaduo sedih ko panyakik. Ado kawan kito GILO namo, lai banyak panyakik ni. GILO, lai banyak panyakik ni. Bajalan dak batalampa dah, caliak lah. Nan dimakan sumbarangnyo, lai ado panyakik ni. Sumber panyakik dari hati. Kemudian hati tu manyalar ka pikiran. Apabila lah banyak kito berpikir yang tidak baik, sehingga hati, tubuh tadi kan ikut menjadi rusak. Di apo ubeknyo? "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, tenanglah hatimu. Ayo zikir tu menenang hatinyo. Apo ni zikir eh? La ilaha illallah, dia zikir afdalu zikri tu. Mambaco Quran ko ka zikir ko dak? Zikir. "Wa man a'rada an zikri," kecek Allah dalam surat Taha. "Siapa yang berpaling dari peringatanku, Al-Quran, ma'isyatan donka, akan mengalami tempat hidup yang sempit," sompik dak ado tadi. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma," pada hari kiamat kami membangkitnya hal keadaan buta. Apo nan buta tu? Batanyo urang dalam hati, urang di Yaumil Mahsyar tadi, "Qala rabbi lima hasyartani a'ma, mengapa kami dibangkit dalam keadaan buta? Faqad kuntu basira, sungguh kami dahulu di dunia dapat melihat." Apo sababnyo? Karano mato dak pernah dicaliakkan kapado Al-Quran, kapado ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang diturunkan ke Nabi Adam. Tidak ada padanya rasa takut dan tidak pula bersedih hati. Nah, sedih ibo ati dia apo deh? Banyak namo ibo ati awak di dunia dak? Nyan awak iko ndak, nyak nan tibo. Jaguang dapek saton ndak, ah, diagiah 1 kilo. Ha, tu ibo ati dek itu. Jadi itulah kita dalam kehidupan. Jadi kalau kita lah bersyukur kepada Allah ketika mandapek nikmat, bersabar ketika diberi ujian, ikhlas ketika memberikan, ah, ko lah nan ka lapang dado awak tadi. Dak ado sosak dalam kehidupan. Sehingga nyo stabil jantuang awak tadi dalam kehidupan, tonang jantuang hati tadi, barulah tonang dibueknyo tubuah kito nan kasa tadi. Ah, tu nan ka kito usahokan. Sadang lai mangaji kito lai dak, kadang-kadang diamalkan kaji dia dak? Ah, alunnyo awak dapek baliak ka kaji dia kadang-kadang. Lai mangaji, apo lagi dak ngaji. Ha, kalau dak ado jo ciek apo tu. Dak mau isuak yo lah tibo malaikat maut kito cari pengalaman tu dak bisa tu. Katiko iduik kini lah dapek kito cari. "Wallazina kafaru bi ayatina." Dan orang-orang kafir mendustakan ayat-ayat Kami. Kafir tu asa katonyo kafaro. Kafaro artinyo tertutup. Apo nan tertutuik? Hati tadi. "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim." Mengunci Allah atas hati mereka. Apabila hati telah terkunci, wa ala absarihim, manjalar lah ka matonyo. Wa ala sam'ihim, manjalar ka telinganyo tadi. Ghishawatun wa lahum azabun azim, tidaklah ia mendapat pelajaran, bagi mereka azab yang azim. Mati kawan kito lah dapek belajar awak situ. Apo nan kito caliak situ? Kini kito nan datang manggali kubur, suatu saat awak nan kan dikuburkan. Ah, ko dipupuah golak-golak tek kubur ni, dak dibaco itu ni. Mota situ. Kini kito nan datang pai takziah, ah, suatu saat awak nan kan ditakziahkan. Dak dapek tidak itu. Kini kito nan maanta kawan salat ka masjid, salat terakhir. suatu saat kito nan ka disolatkan di masjid tadi. Suatu kepastian. Jadi, kalau lah dicaliak dek awak di situ, tampaklah dek awak di situ, hidup ko hanyo sesaat di dunia. Ha, kalau lai batanyo awak ka diri awak sorang lah, dari mano awak, sadang di mano awak, kan ka mano awak lah. Dari mano kito? Dari dak ado diadokan Allah. 60, 70 nyo di dunia tadi. Sadang di mano awak kini? Sadang di dunia, mangumpulkan bekal sabanyak-banyaknyo. Kan ka mano awak lai? Kan pulang ka alam kubur. Itulah suatu kepastian. Lah tibo dalam kubur, suak tu awak badoa lah. Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, telah melihat kami, sami'na, telah mendengar kami, farji'na, kembalikan kami ke dunia. Na'mal sholihat, kami ingin berbuat amal soleh. Inna muqinun, bahwa sesungguhnya kami benar-benar yakin. Katiko di dunia nyo dak benar-benar yakin, apo sababnyo? Nyo donga surga dan neraka tadi hanyo cerita, lah tibo suak di alam akhirat, dunia hanyo tinggal cerita. Nyatolah sado dek awak, apo nan ado di dunia tadi. Orang-orang kafir yang mendustakan ayat-ayat Kami. Nah, ayat tu duo bagi tu. Partamo, ayat qauliyah, Al-Quran. Kalau ado di hadapan awak. Tersuratnyo di mushaf, dapek dibaco dak? Tersiratnyo di dalam hati. Kalau jadi imam tadi, lai bacaliak Quran ni lah. Dak caliaknyo lah, dalam hati tan. Tersuruknyo di dalam rasa. Jadi kalau dibaco Quran tu, lantunan Quran, rasa disentuhnyo, tu bisa nangih dah tu. Apo sababnyo? Disentuhnyo rasa tadi. Yang kaduo, ayat kauniyah, alam nan tabontang di hadapan awak ko ayat namonyo. Apo arti ayat? Bukti adonyo Allah. Dak ka mungkin dunia ko ado sorang kalau dak diadokan Allah tu. Dicaliak di dunia tadi, sirawik sarancong kalam diambiak ka balarotan, satitiak jadi ka lawik, sakapa jadikan gunuang, alam takombang jadi guru. Dapek awak guru di alam tadi. Lai bisa kito guru ka ayam? Lai. Kalau jolong batolua ayam tu, apo nan kalua dipacah talua ni, apo nan masuak dek awak? Kuniang ado, putiah dak? Lah diorami dek induak 20 ari, apo nan ka dapek lai? Anak ayam. Alai pagunoe kobang lai. Bacompakan anak ayam lah ngokek, lah polak, nan kobang lah dicompakan dek kan. Adak paguno lai anak ayam lah pai, nan kobang lah tingga. Mano nan anak ayam lai? Tu nan sabana diri tadi. Ko kobang ah ko. Kalau lah pulang ruh ka Allah, so anak ayam, lai gunoe kobang lah. Maco ko kulik jawi, kurban makan ajo, dibali. Kalau kito lah mati, dia ndak urang bali lah. Takuik urang nan ka tibo di awak lah. Ko siko lalu kali, ya, tu jauah-jauah lalu tu lah. Jadi, kalau lai masih ruh di jasad, sayang ka awak. Apabilo ruh lah kalua di jasad, takuik urang di awak. Kalau kami laki-laki, mati dak? Duo malam kami dalam tanah lah jadi antu, apo nyo nak, nyo nak rumah kanak lah deh. Lah takuik imun ni rumah, lah takuik dia apo lah deh? Cari kawan lah deh. Kalau mudo je. Jadi itulah kito di dunia tadi. Jadi, buliah kito mancari dunia sabanyak-banyaknyo, tapi jan lupo hidup di akhirat. Hidup di dunia hanyo sesaat, hidup di akhirat yang kekal dan abadi. Situ bisuak hidup yang kekal, dak bisa kito mati deh. Jadi, dan orang-orang kafir itu yang mendustakan ayat-ayat Kami, ulaika ashabun nar. Mereka itu ashabu. Apo ashab tadi? Sahabat. Sahabat neraka. Apo neraka? Api samato-mato. Ado bukik di neraka di api pulo. Ado gunuang api pulo. Ado lembah situ api pulo. Api sadonyo. Ado duo gunuang yang tinggi dalam neraka. Partamo Gunuang Dilun, yang kaduo Gunuang Raqabah. Bapo tingginyo dalamnyo? 350 tahun perjalanan manusia naiak itu baru sampai ka puncak Gunuang Dilun Raqabah tadi. Tibo di puncak gunuang tadi, campak dek malaikat Malik baliak ka dasar neraka. Begitu azab nan kan kito tarimo. Ibu-ibu lai pernah mandokek ka kompor gas dak? Lai angek? 70 kali lipek bisuak angek nan ka mambakar kito, andaikan kito masih berdosa pulang kepada Allah. Dak mau mati situ lah. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Orang yang datang kepada Tuhan yang keadaan berdosa, tempat kembalian neraka jahanam. La yamutu, tidaklah ia mati dalamnya. Kok dipangga di api narako, sok mati awak lapeh maazab lah dak? Ah, dak doh kanai azab lah. Dak amuah mati deh. Abih kulik ko diganti nan baru baliak. Abih kulik diganti baru baliak, nan baru baliak. Wala yahya, dan tidak pula hidup. Kalau hidup bebas, dalam neraka sedetik pun dak do dek kito untuk berhenti dari azabnya Allah. Sabalum ka surga dan neraka tadi, ado nan kan kito lalui, sirat namonyo. Nyo tabontang di pungguang neraka jahanam. Aluih samo jo mato, tajam samo jo mato podang, aluih samo jo abuak di bola tujuah. Tu nan ka kito lewati. Jambatan kampai yo lah takuik ni tidak. Ha, aia di bawahnyo. Dak api deh. Kalau sirat bisuak, api di bawahnyo. Adat di Bodi Caniago, cupak di Koto Urang Paliang. Dunia bi kiamat tibo, labuah luruih jalan basimpang. Ibadah di dunia kok tak ado alamat, badan ka tabuang. Nak duo kato sairiang, bacawek salilik pinggang, bakain sibugi lamo, badeta pitalo ijau. Tahu di adat dengan undang, jalin jalan ka sarugo, itulah pangulu di Minangkabau. Ah, pangulu deh apo deh? Nan kan diikuik. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mufakaik, mufakat barajo ka nan bona, bona badiri sandirinyo. Ah, dak bisa digugat nan bona tadi. Ah, tapi kini apo nan tajadi? Kuniang dek kunik, lomak dek santan. Ah, diagiah saketek apo, awak lah barubah dari kebenaran. Andak kito jan jo itu dalam iduik nah. Ah, ko saketek aja, samua tu ibu lah. Awak lah bapaliang dari kebenaran tadi. Dek pitih sira limo ni dak pai 5 ari abih tu. Tapi kito bisuak kekal ka dalam neraka. Apo kecek Allah? "Inna anzalna Qur'an," bahwasanya Kami menurunkan Al-Qur'an, "litahkuma bainan nas," agar kamu dapat menghukum adil di antara manusia. Ah, tu nyo gunonyo Al-Qur'an tadi. Dapek awak menghukum dengan adil di antara manusia. Jadi, kalau kito memutuskan parkaro, ayo bacaliak ka Qur'an. Kalau ado pakaro, iyo bacaliak jihad nan ampek, pusako tinggi ko pusako andai ko. Ah, bacaliak itu. Aja sampai kito memutuskan suatu perkara tadi tidak dengan ilmu. Kini kito nan payah dak? Alang tukang binaso kayu, alang malim binaso agamo, dak bailmu suluah kok padam. Apo kecek Nabi? Sahabat ka Nabi, "Bilo tajadi kerusakan ni Rasulullah?" Masa ya Rasulullah? Apabilo suatu pekerjaan dak dikakok dek ahlinyo, ah, di situlah kan terjadi kerusakan di dunia tadi. Ah, kini kito kan banyak nan dak ahli kini lah. Ah, tetapi awak lah diagiah baban, bawailah baban ni mah. Ah, tapi hati-hatilah kito dalam kehidupan. Di orang-orang kafir yang mendustakan ayat-ayat Kami, mereka itu sahabat neraka, hum fiha khalidun. Mereka itu kekal di dalamnya. Kekal tu apo tu? Dak dapek ka tarik lai kalua. Kekal namonyo tu. Tetapi kalau masuk ka surga neraka, ado jatah kalua. Kalau lai masuk jo awak dak, ado jatah kalua. Eh, umat Islam ni kalau lai basadak ka masuk surga dek Buya, iyo. Tapi diondom di neraka, apo tahu awak neraka? Ah, diondom situ dulu. Satu kali kito maninggakan salat yang fardu, kito dipanggang dalam neraka sahari. 1000 tahun awak iduik di dunia, sahari di akhiratnyo. Ha, bapo deh? Berarti 1000 tahun kito dipanggang sakali maninggakan salat yang fardu. Di kito ni ado yang tingga dak? Ibu-ibu kadang-kadang kalau pai bolek, dak sumbayang lah, yo, kok tu asal ni pai bolek kadang-kadang. Takut ibu-ibu siko, ledak dak? Di masih mudah dek awak maninggakan salat tadi. Pernah datang ka Nabi Musa seorang pezina. Maaf ya. Datang pezina itu ka Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, tunjuaklah ambo jalan batobat." "Apo doso engkau?" kecek Nabi Musa. "Ambo berzina dengan seorang laki-laki, mati anak ambo, lahia anak ambo, ambo bunuah." "Doso engkau lah terlalu banyak," ditulak Nabi Musa. Datanglah malaikat Jibril ka Nabi Musa, "Wahai Musa, bapo dak kau tunjuakan perempuan tu untuk batobat?" Padahal doso saketek. Nah, bukan dak badoso zina dak. Kau jan salah puak deh. "Apo doso yang paling godang, ya Rasulullah?" "Meninggalkan salat fardu dengan sacaro sangajo, ah, ko nan paling godang doso." Apo sababnyo? "As-salatu imaduddin," salat itu tiang agama. "Wa man aqamaha faqad aqamaddin," siapa yang mendirikan salat, dia mendirikan agama. "Faman tarakaha faqad hadamaddin," siapa yang meninggalkan salat, berarti dia telah meruntuh agama. Ah, bilo kito dak akan bisa meninggalkan salat fardu tadi? Kalau lah tahu kito begitu dosonyo meninggalkan salat yang fardu tadi, barulah kito dak bisa meninggalkannyo. Nah, kadang-kadang lewat, "As-salatu khairum minan naum." Alun ni uleh lalok salayang lai. Aku 9 jago dek lah. Alah, tabik tu hari. Ha, itulah bahayo tu. Salat lebih baik daripada tidur, dek awak tabaliak, tidur lebih baik daripada salat, dek awak. Ha, jan sampai kito, jadi tu, kok dapek tu urang muazin ni azan dari ni hari tu, tu nan dakwah nan paling tinggi tu. Apo sababnyo? Nyo mamanggil, manjagoan urang nan sadang lalok sonang. Borek natiang sakampung Salimuik tu. Apo sabab ai awak sadang lalok, diimpik dek iblis awak lalok tadi. Jadi mereka sahabat neraka, mereka kekal dalamnya. Jadi kito ndaknyo sok kok kan masuak juo ka neraka, jan kekal awak. Apo sababnyo? Lai ado ibadah saketek, tapi doso masih ado. Kalau kito caliak lah, kalau kito caliak ibadah awak, diagiah kito umua 60 taun dek Allah ateh dunia, 60 taun itu labiah dek kito untuak mancari siang, mancari siang. Labiah dek awak 8 jam sahari tu mancari. Labiah 20 taun umua untuak mancari di siang hari. Tingga 40 lai. Labiah dek awak dek lalok 8 jam samalam, abih pulo 20 taun eh. Apo tingga lai? Apo tingga lai? Tingga 20 taun lai. Labiah pulo dek makan 20 taun. Tingga, apo tingga lai? Lah kosong. Jadi, sadalam solat kito beribadah 25 minik je samalam. 5 minik awak sahari solat. Nan 25 minik itulah nan ka kito bawa pulang. Hari nan abih tadi, ha, tu dek basumpah Allah demi masa tadi, "Wal asri innal insana lafi khusrin illallazina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Demi masa, bahwa sesungguhnya insan manusia itu dalam kerugian. Nan kayo rugi, nan bansat pun labiah rugi. Dunia dak wo dapek mana-mana, tak mesok di dunia. Di akhirat tak wo salamat besok. Urang yang sehat rugi. Illallazina amanu, kecuali orang yang beriman. Iman ajo alun namuah lai. Ambo lah baiman ni, Buya, sumbayang dak, alun namuah lai. Kemudian, wa amilus solihat. Iman itu melahirkan amal soleh, amal yang baik. Baru encak. Alun juo lai tawasau bil haq, nyo mangajak dengan kebenaran, mambaonyo. Kok wirid kito wak punyo, kok sumbayang wak punyo. Ambo pernah dulu, ambo sumbayang yo dak Buya, tapi ati ambo elok, yo tu wak po nolong lai dak. Alah inyo ni ngoton elok. Dak dapek dek awak nanyik wak dakwah ka inyo lai. Tawasau bis sabr, nyo berwasiat dengan kesabaran. Nabi tu patah gigi dulu badakwah ka Taif. Mati Khadijah, diarok di Taif tadi kan diterimo dakwah Nabi, tibo situ, dilempari Nabi. Patah giginyo, badarah pelipis matonyo. Kito lah pernah di Lantiang, dek urang pai wirid. Tibo yo di musajik, ari apo nasi lah dio sadio nak, yo. Tadi nan dak ado nyo, isuak ka lai. Dicari lah dek urang. Dek itu dakwah kini. Tibo di Taif dak disambuiknyo dengan tala'al badru alaina, ahlan wa sahlan, ahlan saudaraku, sahlan, mudah urusanmu. Dilemparinyo patah giginyo, badarah pipis matonyo. Duduak di satu bukitnyo situ. Apo doa Nabi? "Rabbi wa ilaika asyku da'fa quwwat wa qillata hilati wa hawani bainan nas." Wahai Tuhanku, kepada Engkau sajalah aku katakan kelemahan diriku, bahwasanya aku hina di tengah-tengah mereka. Apo dak tahunyo deh. Sadang duduak Nabi di pelipis badarah tadi, tibo namonyo Adas. Diberi Nabi satangkai kurma dek Adas tadi. Inyo budaknyo, bakorojo di situ, dia ado babolinyo. Sabalum dimakan dek Nabi anggur tadi, dio baco, "Bismillahirrahmanirrahim." Ditanyo dek Adas, "Siapo engkau ko?" "Dak satu pun di Taif ko nan baco bismillah ka makan." "Aku Nabi utusan Allah." Apo kecek Adas, "Berarti engkau samo dengan orang yang dahulu di kampungku." "Di mano kampuang engkau?" kecek Rasulullah. "Di Ninawi." Apo kecek Nabi, "Di Ninawi ado saudaraku namonyo Yunus bin Matta." Nabi Yunus, inyo juo lari daripado umat, dimakan dek ikan nun, Sahinggo dimakan dek ikan tadi, 40 ari dalam paruik ikan, manyerunyo dalam tigo kegelapan. Gelapnyo dasar lauik, gelapnyo paruik ikan, gelapnyo malam. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, bahwa sesungguhnya aku adalah orang yang zalim. Berarti, sakali Adas bertemu dengan Rasulullah, tapi nyo dapek mencium telapak tangan Rasulullah. Ah, jadi itulah, cieklah kito batamu sakali dak, tapi sampai ka dalam hati, daripado basobok tiok malam, tapi sanggo bibiunyo. Ah, bilo tasuo kawan tadi kito, lah ado musibah datang di awak tu, awak paralu kawan, kadang-kadang nan kawan tadi dak ado nan tibo sorang juo dak. Kadang awak je tu dalam kehidupan apo tu? Nak jan bergantung awak kapado makhluk, bergantunglah hanyo kepada Allah. Qul huwallahu ahad, katakanlah Muhammad bahwasanya Allah itu Esa. Allahus Samad, Allah tempat bergantung seluruh makhluk. Lam yalid, tidak beranak, walam yulad, dan tidak diperanakkan, walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada yang setara dengannya. Ah, tu dalam kaji dah sering ambo sampaikan, dak dapek pun kito gantung ciek juo, nan dapek kito gantungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang dak taso keadilan Allah dek kito. Ado dulu seseorang itu nyo bajalan inyo, nampak dek nyo buah labu. Yo dak ado adil Allah dek. Labu nge batang sagadang ampu tangan, nyo buah sagadang niru. Yo dak ado adil ciek juo Allah. Apo inyo ka buah baingin? Ah, baingin nge gadang buah, batang, ah, buah ketek je. Ah, labu manjalo-jalo buah gadang. Ah, diompok iduang dek baingin ni. Apo nan tabayang dek tu? Kok sagadang buah labu lah, buah baingin dak inyo iduang dek leh. Ha, berarti lah ditegurnyo dek buah baingin tadi, baru nampak dek nyo kuaso Allah. Kito kadang-kadang dalam iduik je itu, Wak. Lah ditegur jo panyakik dek Allah, awak lai nak sumbayang, awak nak sakik. Jadi, selagi diberikan kesempatan sehat tadi, jan kito buang-buang. Tetap awak beribadah selama menjalani kehidupan di dunia. Sumbayang ni dak lamo itu dah. Sampai bilo ya? Sampai mati. Mati sudah lah sumbayang dah. Ah, tinggal mambawa amalannyo lah. Jadi, usahokan di dunia kini paso-paso lah dek awak beribadah. Ah, kalau lah dipasoan tu nyo akan manjadi dadagiang dek awak. Dak bisalah kito maninggalkan salat dalam kehidupan. Apo sababnyo? Karano salat tiang agama, salat itulah yang partamo sakali dihisab. Kalau lai baik salat kito, mangko baik saluruh amalan. Kalau tidak baik salat, mangko tidak baiklah saluruh amalan kito. Apo sababnyo? Al-wudu'u miftahus shalah. Wudu dia anak kunci salat. As-salatu miftahul jannah. Salat itu anak kunci surga. Ha, kito nak masuk ka musajik, kunci dak ado lai, dapek masuk dek awak lai. Dak dapek dek awak. Kito nak masuk surga, tapi awak dak salat, dak ka dapek dek awak. Ha, tu nan kito usahokan salamo manjalani kehidupan di dunia. Ha, tu pengajian malam kini. Ha, tu nyo bedanyo kito dengan Nabi Adam. Nabi Adam satu kali berbuat salah, dikeluarkan dari surga. Kito tiap hari basalah, ingin masuk ke surga. Jadi, nan ka mamasukkan ka surga, "Ilahi anta maksudi, wa ridhoka matlubi." Engkaulah yang aku tuju, ya Allah, ridhomulah yang aku cari. Iyo juo bak kato bida, lamak manih santan tanggulie, elok gamak kacaknyo sadang. Bak buah ranun gumarau lazat cinto, jikok dimakan lapeh auih, jikok diminum. Batunggua pangabuangan, babatang pamapatan. Tiok kulik ado baisi, tiok lafaz ado maknanyo. Tibo di ruang nan bakotak. Tapancang bayang ka langik, harum sumerak nan tatabua. Jikok diunuik alirannyo, bagonyo lalu ka muaro. Kok umpang talalu sisik, kok salah tolong tunjuki. Ka Allah ambo mintak tobat, maaf dimintak ka basamo. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.